Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, tiqsiq bala 23 nan. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, gardanr tsoeq-eu dawq. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Erpersu sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 25-anr nae 32-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Khoermirnae, jaqmyawf taqpar myawf, Kalizaq cawqcawq yawqghaq navluf yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awq tmr-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui dawqtawvluf Kali-euq ghawrmawr lafkhoer tiqgar taf-eu ma. Nawmaf nuima paerlar ngae, iqbax mr gar maqbi keuvler-eu uqtaf, nanrma maqgan-anr ngae keuvni nuima paer-eu jeq taqbi pyeuf. Naef sanqpaq nae murjur taqbi jur ghaq, smrkhoeq khoeq-eu tsawrhaq maqkhoeq ni byaer-awr, yawqha daefnya jawrnya-eu uqtaf, shaqzaq zanqzaq deuq-anr cawba nyani, yawshuif yawdawr lafkhoer pyur pov-eu gharduq gar mr-awq. Aqcawq-anr bicoeq ler-eu dawq taqngaeq. Aerkhawf, nawmaf nae ngaeq-eu dawq aqcawq gharduq muiqni loq-eu jeq-anr cawba nya-awr, bihuiq bimawrlar nya-eu gardanr tsoeq-eu dawq ngaeq-awq. Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr binoeq shaq-eu jeq taqmr. Aqjeq mirnae aernar, kakhof-eu arnan keuvle ngae, nawmaf Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu durlarni, Yawsanr Miqyaer lafkhoer nawmaf-anr juq diqtaq-euq mae. Aqcawq-anr nuima nar-eu jeq maqaer, nuima nymr-eu jeq maqaer, nuima paer-eu jeq maqaer, byaerdzae jir-awq. Aqcawq-anr gurgur-aer cae-awr yaqkhaer yaq-eu jeq hawr-eu, aqcawq-anr byae-eu jeq taqpar mr. Kali lafkhoer Miqyaer nawmaf-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu lof-aer, nawmaf khawf nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-awr iqbax pyaeq-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, aryamq ghawqmyanr maqkhawf lar-aq siq. Emmy Award lafsawq za-euq arbar muinya duidui-eu aqbur tiq ghaq lafsawq maqyur ni bawq-iq janrduq-anr nae tiqpov taef-aer candov ghae-euq mae. Aqjeq mirnae nga, bawq-iq janr gar jawr-eu deuq dawq ngaeq nir gha-eu gar maqgaq nanr-eu mirnae mae. Khoergar jawr-eu deuq dawq yawjawf deuq ngaeq-eu mae. Khoeruqtaf, yawzeu maqbaw-aer jabu jadoer-eu dawq taef-aer ngaeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv-euq aryamq lafkhoer khawf, gardanr maqtsoeq-eu dawq ngaeq-eu jeq-aq, gardzaq garkawv yawhuiq tiqkawv pyeuf-eu mae. Erpersu meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-anr jawf duidui-eu dawq, gardanr maqtsoeq-eu dawq hawr-eu, yawjawf jeq garkawv caevlaef caenir gha-eu dawq heudeuq-anr, nawmaf tiqpawf-iq ngaeq-eu maqtsaq-a laer aernoeq naeq-euq mae. Heudeuq dawqtawvluf daefzir yawoer lafkhoer daefdzeur jawrdzeur yaf-eu maqmuiq-eu arghaer deuq pyeuf-eu mae. Hawr-eu aqyawfmaf Kali lafkhoer tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mirnae, teulof-aer daef-eu maqtsaq-a. Khoerlof-aer maqdaef ni, aqyawfmaf-euq daefzir-aq, muiq-awr gardanr tsoeq-eu dawqdeuq taef-aer yangaeq-eu mae. Aqyawf dawq ngaeq ngae, aqcawq-anr cawba nya-awr bihuiq bimawr lar nya-eu gardanr tsoeq-eu dawq yangaeq mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, aqyawfmaf dawq ngaeq gar lofpir-awr, jawf-eu dawqdeuq maqbi ngaeq-a. Aqcawq-euq gharduq gardanr tsoeq-eu dawq taef-aer ngaeq-euq mae. Aqduimaf-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov larni kurtaq-euq mae. Aqdui dawq ngaeq-eu yayanr duidui-eu mae. Aqdui-euq khaqmae-anr nae Miqyaer-anr jaceuq-eu dawq maqaer, aqcawq-euq gharduq gardanr tsoeq-eu dawq bidov lar-awq. Guiqlanq shar kar beu. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-or, ngamaf nawqnae cawba naeqlaf-eu jeq-anr loq mir-a. Iqnan ngamaf-euq nuima hawr-eu nuinoeq nuidur-anr bosav naeqlaf-awq. Ngamaf-euq nuinoeq hawr-eu dawqdeuq-anr uvlanr laf-awq. Aqcawq-anr cawba nyani maqaer, Nawq nae gar mr-euq deuq-anr aqcawq siqnya larni maqaer, ngamaf-anr nawr cawba naeqlaf-awq laer, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Gardanr tsoeq-eu dawq-aq, daefzir yawshuif lafkhoer nae dovle-euq mae. Povlaf paqlaf-euq maqbaw-aer, aqmyanluf zif-eu mqmir heu byov-ir jir khawf, maqbyov-ir-aer zif-eu Miqyaer-euq dawq. Khoerngae nymr nae aqkar kar zir keuv, maqpar lar-aer zif-awr, tsawrhaqzaq deuq-anr zawr maqaer gaq-eu lafyaq khoertav bimawr laf. Dawqmaeq jawrgar yadaq-awr, lafyaq khoertav yameuq. Nawq-euq nuikhanr nawmaf mrnyaer, ngaq-anr zawr maqaer gaq-awr, mqmir maqbae minav-aer ngaq-anr gaq-eu garkawv, lafyaq khoertav bimawr laf. Shir ngae keuvni nawq gaq-eu jeq maqpov maqpar lar. Povlaf paqlaf-euq maqbaw-aer, aqmyanluf zif-eu mqmir heu byov-ir jir khawf, maqbyov-ir-aer zif-eu Miqyaer-euq dawq. Khoerngae nymr nae aqkar kar zir keuv, maqpar lar-aer zif-awr, tsawrhaqzaq deuq-anr zawr maqaer gaq-eu lafyaq khoertav bimawr laf. Ganqnaeq jawrgar yadaq-awr, lafyaq khoertav yameuq. Nawq-euq nuikhanr nawmaf mrnyaer, ngaq-anr zawr maqaer gaq-awr, mqmir maqbae minav-aer ngaq-anr gaq-eu garkawv, lafyaq khoertav bimawr laf. Shir ngae keuvni nawq gaq-eu jeq maqpov maqpar lar. Ganqnaeq jawrgar yadaq-awr, lafyaq khoertav yameuq. Nawq-euq nuikhanr nawmaf mrnyaer, ngaq-anr zawr maqaer gaq-awr, mqmir maqbae minav-aer ngaq-anr gaq-eu garkawv, lafyaq khoertav bimawr laf. Shir ngae keuvni nawq gaq-eu jeq maqpov maqpar lar. Shir ngae keuvni nawq gaq-eu jeq maqpov